Maramu Soninko wara xa kuɲi, xa kunbeni ga fayinene katta Sahel TV, koy su ke haqiqati gana ri o ga masalanta wutu ga kinaxaya, fo be ga telxo Soninkan xibare. O be o jamane ke noxonŋa, ke be ga wurneyi. Yo, xa wutu nanti ke koy noxonŋa, sere be geni, o ministre be geni, secrétaire général de gouvernement ke, i ga tananga docteur Moulay Mohamed Lagzaf, a di conférence presse deberi, nan sefe fo be ga telxo jalo ke. Ko sino man me ya ga baranga, xarbi so game fini kiteyi. Yo, kenya no xanu wa gar kubeni ko conférence presse ke noxonŋa, o na sefiya, a do xadi soro beni gena, a do soro beni ga xawo jalo ke deberni, i xa gar wur moxo be, o na sef kenga. O do sere be ga do me kenni Laji Torore, a geni secrétaire général APP, a do Nourou Saxa Noxo, a geni membre UPR. Yo, Torore, o da n kuɲi. Awa, ga cema xa wari, ga cema xa télévision xa ŋori. Xa musique ke, ke linŋe ɲani Soninko ŋa ma i fetanga bogume. Yo. Xa o wan tirinkana, ngo tirindini kebe. Yo, Saxa Noxo, o da n kuɲi. Wala maramu kuɲi. Assalamu alaikum, Sahel TV, o da xa na wari. A ro xirino, nan tolli tawe ke, ke me ŋalle, wala me, o hakili faraxini. O da maramu cu kuɲini, o da Alla ɲaga, o da fofo ko yere xayi, a na gemu soron sahaban. Gallo gona fo ko yere xa do soron ŋa ma gemu, a do ga ma gemu be sahaban xa, o yimme moxo ɲani ke, o ŋa nen pir ken quoi. O da Alla ɲaga, wajibu fo ko nere, a na katu ka po maxatan. O terinkana. Aywa, nori. Torore, o na joptanga, ŋotu ke na xane mumansu, jalo ke xibaren kongini, a daga maga ɲan xo i ga a fini jopani go a sigi. Ken kota, sere be ga sikiro jalo ke xibaren ŋa, geni gouvernement ke karanga. Yo, a conférence presse beri, a ti fo be ga telxo jalo ke, ken ke fini gilli jamane ke xirsenga stratégie ɲa gillanali. Aywa, xan man koni ken. Yo, o ga kebe kono ken ŋa ba maramu xana xa kutoxo. O ku parti gilli démocratie na lo jamane ke. O ku kunti parti ŋa, a do politique ŋa, a do dialogue ɲani do me abada. Surtout jamane kebe i ganti démocratie ntu. Ken ku ŋo kudaŋa o kata démocratie lono jamane ke fini filli. Maxa o na politique ndo demo a do dialogue ndebere do me. O na ɲaŋana taxunu fankando parti politique a do société civile. I nan taxu, i nan gajati jamane ŋa haju xoto be gayi. O na me mugu i kama, maxa o na wase me mugu i kama, xa o na me harayi kama ke, o na doxi kama. Yo, ken ku ŋo ku o simme o maxa de. Keni fi xore ya jamana ga tengono ke dialogue xibare. D'ailleurs, kata ga ke conférence de presse de Berni. O kuda Moulay Ould Mohamed Lagda foda taxu. O ti, o ku parti. Mari ti parti mbana toxonde. O ti a daŋa kata ga fofo su deberni fana. An baxa waxati ko, an baxa programme ko, an baxa fotana ko, a nan ti ta dialogue ke, ke ŋuɲi ta jani kata parti politique ni su, a do société civile, a do soro be ni ga jamane ke falle yimme, o ga tunu ku be langa diaspora soro. Parce que ku o Soninko, surtout ku Soninko, jamane ke soro be ni ga jamane falle, i ga ntaxa teno, o jamane ke botu, i ga ntirini kafoya. O lanta fofo su de, o nta dagana kane maxa, o lanti hajun su kono. I mo andini hajun ko. Ken ku ŋa a gari kebe ko, o ku ken ŋa gamo i siri, xa o terinkana. O ku torun xa terinkana. Parti politique, o UPR soron terinkana. Awre ni conférence presse ke a maxa juwa quoi. Conférence presse ke a mo ju. Xa a tana maxa date ko. Ma soron su ga n sefe, soron su ga na me wori, o su ga na ke fi birabe, ken bire o na date ko, o ga golɲana waxati kebe, a do o ga golɲana digamu be kamma, o ni wutu do me, o su ni wutu do me. Ken ga fanga daga datin ko katando soron ga me famunu, ken ko jambe ɲa. Yo, d'accord ne. Saxa noxo na ile katanga. Yo, an ŋa tu, ani parti be ga tana UPR. Bon, ken kota, docteur Moulay a gari kebe ko conférence presse ke noxo a ti nanti dialogue a yani kille be, a ga lawo soro problème su ga jamane ke, o ga na taxu, o ga lawo i bakke. Xa xan man koni UPR ke ŋa dialogue ke xibare. Ewa, Demba, wala na wari. Hay politique kille ga he. Duna fofo, sefe ɲana ɲamana. O ga na fayi, hay, a xatarla jamanu be ga me karini, i ne jamanu kara, i na nami, i le gardi mani. I taxuna i na sefe. O billa daga, o ga gajaŋa, o nta taxuna sefe. Hadama reme, o ga taxu, o sin faqilantu ɲa linki. O ga sefe tan, o na me muku. Xo, xirse ŋa da ko yaxa be. Soro be ga xa kafu ŋa ni kebe. Xa na ke ɲa kono. A ga nta xa yi wa sima na nta xa kafoni. I nta xa xilli. A ga ni mbane xalle ɲagani. Na dabar ɲa tan. A ga na linŋa be danŋa ni mbatu ma linŋa bata. O ku dangani, Alla da ku be ɲa, i ga lenki tore ke yimme ŋa. A do ku be ga nta tore ke, i su ni murten sarre muɲe. Bane surante telle, an ga banen toxo. Pour o na jamu kita ke jamaye noxondi. A sireni, o xa ni cu, o n taxu, o n cefe me da. O na sefe me da tan. Fi gabe, lenki o gemme ke ya. Xumane o na ma se gemme ke. O ro fo ken baka tan. O gom hay me, o gom o ro fo me baro, o ra, o kato me, taxunu ke nan tenga me, o ro fo bo me na o se, o sefe na, me na. Ke jalo geli geli comme tino mani me. O ga di jalo, jalo. A ga da ko ya xabe. Xadi, fo ko soro kuna dunya, nanti soro a na tore ke. I ga yimanka xo. Donc, il faut que i xa na, i ga ni hora xo yi maxa honne, i ga katno soron xilli, i ga tino o na o n cefe me dangani. Kutunu xabe ga ni o ka, kapale mbanu i ga nta do tore ke, ku be tinto ŋa, ku be tinto ga, i xa kana, i xa na katorini, i di xalle na di, o le no ta xo na, o na. Xa, saxano, a na maxa, i ti comme fo be ga ni ku barini, masla ke xa ga ni xiri, i ti xari, xaro fo ɲamante ɲa lini katiya, i ro fo ɲamante ɲa lini katiya. Yo, ok, ke ni, ke lawa dungu hay gana yi, ma dungi gara kebe koy me. Xa ngana hay dungi gara kebe quoi. Nda fo safan, nda fo ɲamande gara katan. An ke ni tuwana ni, an ni xirse. Lanta ken badu nan kamma. An ga ma dungi. Azanga na fo safan, an fo ɲamante ngana ra, an daga taxu. Nda nga taxu. Ba inda ɲaga safi, inda wa ga masala na, o su xalle ɲagani. Ngana bara, anta le kani. Tiren xa katuna tu nanti, nda fo ri kamo, o ma taxu fina. O n taxu wa fina, o na fay, o ga kube kono, kube ga ni fofa, kube ga ni priorité ŋa, o muhimmi ŋa, kube ni go batu, fo a su ni priorité. Xa jamaane nta tele kane, duna nta tele kane, sefen dan do. Wa xa kini télévision ɲa ti, a ɲa ti keni, a ɲa ti débat ɲi, a ɲa ti wotine. O xa be ga ni, o ga ni, o ga di, o lenga, Alla ga ro ɲa lenki, o ya ga politique ŋa, o ga jamaane, o ga tino wa simine, soro ndangani. Fo o n taxu wa. O na fo ko me dangani. Kebe go o jamaane ke, a go o yimun taxunu me. A ga xi xoto ɲugo ɲondo dangani. Xa gana o su ga ni sonko ga kono ya xabe. O su ku wana yiga, i wa jagana. Ku wa ni ɲen caxa kam. A gana yi, anta xoro, anta jufon. A xoro, anta jufon. Donc, o ra nta telle fofo dabarni. O ga ma taxu, o n cefe me dangani. Gana yi hagi ɲimeni anti ngana di ke a do fo ana ma a ga baga negene nke dina tan ngana di ke bi xama na ko ina ngatan baya mari amari amari indu amari. An gana ri an xalle ke be an ga koyne int fayni ndu ke ɲani sorogu i ga kan. Non, i ma fota kana parce que a ga ni o haju ngan texe ke be kono dangani o xa nti xiliyo. Ko a ga no ku ga to ku bane rabayi o xalle ndebarni. O na wa sefini dangi. Sere nga, an bane ga la kebe, an xan sere tini. An ga wala hay bani nga o ga ino kitum boni kati o gi terinkana nanti o ina loni taxu. O wa tu nanti xa taqi dangane, o ku bane rante fofo dabarni i dan dogi. Parce que démocratie nga, a yambayen ni, a maxa ɲete ni opposition ɲi. Parce que an gana yi, an ga hoto bar, soro gan palle, i ga ti ke maɲa, ke sire ɲene, a magara an faqile ŋu nanti, i gana ke dabar, soro lay baliyo, soro lay bala, soro lay dungini. A gana soro ga, o ga dabar, soro ga dungini, ga dungini. Kube ni go halle, i ga ti na maɲi, ga na kube haqilanto ɲi, ga na tu nanti ko da kebe kama, a maɲa. I bako wure, i wa semene kuturu. O ga be gani, o na munon to tore, o na ko tore ke, fo ko na soro terinka. Yo, o na ila katana sono. Yo, Traoré, an ŋa tu, Moulay, a gar kebe ko ken kota ti, na wutu gilli, dialogue fana joppe gilli 2009. Nan daga wara 2011, 2013, 2014, ma 2015. A ti ke su jamaane ke xirseni gango ɲaana kudo jamaane ke i na soro kusu ke fey. Xa ti wacca, surtout ku be ni gami taqelo politique ke noxo ŋa, i xa na kati taqelo no soro be noxo i fendeni. A woren ma xa kunte quoi. Ay, o ku, o woyi. O ku simme ŋa ni kebe dialogue jamaane su wa fini. Jamaane tore, ko sanoxo ŋa ni ko moxo be do, ku be ni ga nta majorité ɲimme, ku be ni ga opposition. Jamaane xibaare ɲa ni dialogue mene. Xa o ku Mauritanie ko gili dialogue na lo, démocratie na lo jamaane ke. O mu dialogue ŋa, o ma sobe ŋa, o ma sobe ntu. Ke ŋure no. Mba, xani teren ka de. Aywa. En 1991, ken bire Afrique su i taaxunu ya, on fait une conférence nationale. Jamaanen fi xoto ŋa ni fofo su, kato ga rono démocratie, o na mi gwa kama, o na killen botu. Jamaane ke hadamaxun bara. Transition de 2006. O di dialogue deberi. Fin su koŋi. Fime deberi. Filimanu deberi. Xa dialogue lamane kebe, o ga da batte ŋori fonne, ken ni 2011 dialogue ke ya. Pouvoir ŋa ga taxu, fankan ga taxu, a do ku ga tini la CAP, la Coalition pour la démocratie pacifique. O di ga taxu, o di fo gabe gabe ya ko. Yo, xa dialogue mba alfati ken ŋa mane. Sere an ga jamaane ŋa, an ga jamaane xirsaxu, a na ɲo sobe ŋa, ŋa sirin xamine. Dialogue mba na fati, o nan dialogue, o na sefe kundunta, haro ga na fo siti, n taxa deberini, ken kiyen dangi, n ke di politicien bane wari jamaane ke. A ga di soron terin ka fone ken ŋen Sidi Wul Cheikh Abdallah. Sidi Wul Cheikh Abdallah man sigi gede xata. A di kittelo fi xotowa. Bane fana a ti réfugié nu kuna li jamaane. I ga di soro ku be ni kari, i ni xibaare i na korosi, i nan kiti. A filanŋe ɲiɲan xibaare ŋa, soro na fati sanganti ɲiɲan xibaare ke, a na 100 hectares, 90 hectares, 50 hectares, an taxa soxono. Sefe, i ga di ɲiɲon bogu, ɲiɲ xaso gu, ɲiɲon ŋa, i kaman xaso ku kitte, i di kini fo kurumbo, kun xasi, i di ɲiɲan ŋutin taxa goli ɲaana. Jamaane lanta gana kani ken ŋa. A ga di ken ko ani, ŋoji ki, hadamaxu gede xata. Yo xa, ke, an ga, an siri siri ko noxo ko, ke, o jamaane. Ke dialogue kundu wacca. Ke gilana li, non, 2011 dialogue ke, n'est-ce pas, do résultat sobo mbugu. Dialogue, oui, résultat ni ɲogo mbugu, xa yogo mbugu. I sobo, i sobo. Nugu nan terin ka. O di seni sigindi. Xa seni ŋa, seni ndambe ɲani, o ga di wote ke ɲamoxo be. Administration ke anta, seni ke ŋa Nouakchott, administration an kutte ke su, i safandini fanka ɲa daŋa xo ganni moxo, antini xo seni gantudu. Xa ti na seni sigindi, seni sigindi. O di seni sigindi, seni xirise ke, o ku andi sugandi ga. Yo, a ɲeme. O di sarsani sugandi. Xa, i toxo Nouakchott ya. Fonti maxa ɲiɲe noxo. Fo ganta maxa Seri Babi, fonta maxa Nema, fonta maxa Tijikija. Dono ŋa administration ke an dono ŋa. L'armée ke an dono ŋa do police, ke be ga lingi daŋa yan kende be noxo ganni moxo. I fati o na seni bana de bermene. O na woten xibare, o na su xalifa seni sobe ɲa. E ga gol ɲaana, administration ganti sangante. Xa o da ken deberi, seni ke ken deberi, ken bane, a fillandin xadi. O ti xannu ku. Soninkan xannu. Soninko, a do wolfo, a do fuli, bana xannu fe, xannu kuni jamanen xannu ɲa. O na fere ɲa, o ni ro, o na ayi do name, o ni ro constitution no, nanti Mauritanie su a fini. Xa har be o kori xannu ku, o na ɲile di xaranŋen ŋa. I bara. A xa jamanen ŋa lokoli ŋa, ngam yille do lokoli ke a solle muga xaranŋana, o ga xannu ku a xaranŋana, o nta daga no kusu. Yo, xa, ke, kun dina irina, kun dina, dialogue ken da ɲa kun su ne. Ayi, nti gilli 2011 a ga kun su ko, xa, i ma deberi. O di dialogue, o da états généraux de l'éducation ɲime taxundi. I di gollunde bari hantandiya, harbon fori. Ken ku ŋa nti, o ga na me dialogue ke kile, ke ɲaana ku godi xotonti. Ati ke kille ke o ga na taxu dialogue ŋa, hadamaxu ŋa na taxu ke be kamma, o na ɲa sobe, o na a décision, o na a gollen deberi. Dialogue fete o na diga o bana mene. O ga na gosi décision be ga wutu, o ni deberi, o na i golli ɲa. Yo, ke ɲa fay mene toujours, jamaane ke xirse ŋa gango ŋa la xari o masala, xari o na taxu. O do gango ke mugu mene. Yo gana taxu kebe go sikki, sorongi sikkani. Ay, gango ke fo be gana. O di gango mugu ba. Sise, o di gango mugu. Xa o ti ke kille ke. O ga soronga kebe muruna maxa de, o gana taxu, o gana kebe siti, o na deberi. Yo, ke ɲa na gar muru, a ga mula suna. Ke ɲa nda sumulon. Ke ɲa nda soro kumulon du fane men. Ay, ke ɲa ni jamaane, i kuɲi moy, o ntu, i ntu mul dialogue ke ga tele, i soro ga toxo falle. O ku kutu mula gargara, soro ga toxo falle ko. Voilà, ke ɲa ni mina ga mula. O ku ke ɲa ko gilla ko tati ke kille ke, soron sunante. O ku be ni ga ɲi dialogue ŋa 2011. O ku participer élection ŋa 2013. Soro be ni ga mu te, surtout FNDU. A do jamaane kure mu be ga jamaane falle o ga tini diaspora. Ku suna li te o na ɲa dialogue sobe. O di ke ɲa ko mene. Yo, o fay ke ɲa doxo ŋa harbi. A worni, a worni. Yo, o na ile kataŋa. Yo, saxa noxo o na ile kataŋa. Jamaane ke a toxo, docteur Moulay Abdou Mohamed Lagzaf ar ko nanti xadi, ke dialogue be gano a ti fofo su doron ŋa non dumbe kay. A wure ni sere su do, comme di, an fana digamu sere su do fofo su ga maxa ndanani. A su koŋina. Wallahi. Yo, an ga tu, hadamare me, o ku simo ndangani, xo jamaane, kota su fo, fo an debarini. Fo, a toxo hadamare me ŋa mbirendi, an ni xatan. Xa fo ken debari. O yinme ga na fayi, o ga ɲi moxo be, a do linke o ga ma, o ga moxo be. C'est soit du, an ta bana. An ta bana. O xirisen da a ti a da conférence nationale ko, a ti i ga yamunda soro matuyi. A ga conférence nationale ko da, a ga ke ko keno, a ga, moi je me rappelle, a ga yi ke, a ga yi déclaration da bane Radio France Internationale. 2000, moi j'étais en Tunisie. O da tan ka meeting. O ti, ndo ku be ga no, nti ke no xirisen ɲa. Yere de nele xa muti daraga. Nele ngi daraga, il peut en témoigner. Ken da kane, o nke watu, o ɲa to gelo limna ko ŋa geli dada waxati, a siginte na, tewna bana ko ɲi. A ge yinbe ga no xirisen ŋa, nga watu dada waxati ke. 2011, a do lenki, fo gabe dabara noxondi. Jamane be gani, kota su, o gana ta, ta su, fo ambaka. 2011 gi, conférence nationale dabari yo, a ma dabari yo, il y a eu restauration des partis politiques. Ay, kuni parti, a su kun parti RFD no, su buke ɲadi, RFD, su buke, kembe parti xa ma ɲi. An ga na politique dabarini. Droit nta ma an ga parti dabarini. Sere bane ke a ce fentan. Kunga keta, a ɲoda ngani ko ina, o ɲi ko de expérience, soro nga doxono, o wana mi ke siro, bi, ken na ko, ay ma, oh, il est mieux placé pour ça. Ay, o de France, kame ta, kame na xalisi, ya ken démocratie, ko korse doxono. A ta ɲeme. Parce que jamane ni mani, korsu, o na fo da baron dangi kamo, kenne, on est, on acquis. A ga da ko a ti, jalo ku kundangi halle 2011 nuku, na kendo ge lenki na xa, o xirte, o xawa di baten. A da ke, les états généraux be ga dabari yere, hoye nga, pendant la transition. O, transition gi, nta way, ɲi no ngani. Comme ga dabari, fo dabari. Sidi, soro kun taxa, soro kun na maxa mungu, a ke ŋa tu, ti Sidi ma yere. I dartiya. A garni a ro ɲere sentatu. O ku ɲere, muke, muke ɲani. Muke ɲani, o ku ɲere, ki sino tamira ko ma dema tun. Ari ya ɲa président kamo. Kebe ga jamane ga yera, ko ni ɲa président, ke ya ke président kamo. I dartiya. I dartiya. Donc, fini ɲugo fina, ke ŋa tu. Ken palle, sere be ga hame dada ɲero maxa yere, a di anda jopo debe. A kori ɲa président, Sidi ya ɲa président. A ga da kebe ko nanti, a ga da ko nanti, tonŋu ɲani, nanti Sidi ga di fini wo kono, nanti fo ko hoy na liya ko, a ga da kube nu kari ni, na mbi ni, indemniser wala ne, tonŋu ɲani refusé na li. Tonŋu ɲani. Azizi ga telle, a ga da transition ke, a ga da hoy ŋuta ga telle salli ka hayde. Nke je suis là-bas nga halle, an ga télévision nga non. A ga da kube ko dangani. Nke, je me rappelle o ga ri kayde. Ke mi nke sare, j'avais en ce moment après 50 ans. Kayde ko di goudron bane. Ali a ti mi goro goudron la re, wala ko hadi keni propagande ya ta mo ɲani. A ti aussi, a do, o wa ta no na ti, o na ya fe muru, o na ya fe muru na xayya. A wa ni ke ti o responsable. Xa lenki i ya ni jamane ke xirsenga. Seren ta marfa ŋutu an ga lemen kara. O ya fe mundu no. Sere xa nta yonki tugana. Mais mo ga fi dabari, ban su ga di kubenu ga ni gari habanu manu kari. O na xa butu mura. O na fo kina ta butu mura no me mo ga xa faxlu ndejandi. Nda sima fo dabari. Adamare sago a su ta kiteni meni. O kudo soro do ga gonya dabi fo dabari dangani. Nke je connais soro ga ni 17 ans, i ga di xata, i ga daga, i ga di, i di réhabilité, i di sali, i ra ko nga i di tuga. Si anta hadamare me tuga. A ga da kebe ko, a ti xadi dialogue ke. Dialogue toujours, c'est ouvert. C'est fontari. I ku nga i ma di wa sene dialogue. Parce que da tuyi nanti hadamare wa ta xona foko. Xa ke nga na i danga tantari ni dialogue nga, ma ke, i ke, kebe ga ɲimme ke di, foko i na tuwa. Kon ka da hadama tunu. Seren ta hadama tunu. O kura foko no xoma linga. Ay, na iti yap maxa, iti FND, iti ku i da, i kayiti ni ɲa safa i gari den katti. Fo be ga tel ko poyi ngo gobo. Iti gouvernement ke mi kuɲi landi. Emi repose landi katti ya. Yo, parce que i da ko nanti, a na xo mani, iti kunda kayitunu fa i da ho safa na wara kata gouvernement nga. Xa i na ko gara ke gara ko ya xabe. I na munda gouvernement ke na signa nanti dangani ke, ke to o da sa o na ke, o na ko accord. Donc, a wure ni, nga mun nan cefe, a da ko ya xabe, xa ma saxa nga to nga na fo nga lin jamba. Nki a ga ni fankanga. A ga na nga nta tongu munda, nga nta munda o ga memu quoi. An ga na fa, o ga safa ko ma, la do trois nati ke nta marché ni. Ko so kuna famu nanti lenki, o dangi no ngani. O ke ve munda, on taw. O n cefe me dangani. Kebe gani ikŋa, i garo, a ga, o ga kanu me famuna kama. O na hay, o kanu dangina kama ya xabe. O ranta ɲana pendant 10 ans, 15 ans. Opposition ta goɲana. O kunta fay bande barni, ke dialogue antan dialogue an. Et puis, on oublie quelque chose. Nanti ke ga, a ga politique mpamu ya xabe. O ku be gani Sonko ŋa. A gana 99% do Soninke i ta famu. Traoré. O ku be ga, o kebe kono, o ku be ga kamu wati ni wa du Mauritanie xibaren kono. A ga na ka haydi lenki, a ga na 90, a ga na maka bokka, a ga na sondage na be. Soro ku fa inta tengana ime. Parce que o ga sima Mauritanie politique, o kiten no be. Sere be ga wote lenki, sere anta wote ndi programme. Nke ga daga lenki haydi, nxa daga haydi, nga mundi nga, nke j'étais dans la liste de la députation. Nxa anta programme kono. Teli mare mu ɲa, nkini Soninke ɲa, i di ŋutuwa, xan ponti ndemana, nga ni ndema ke de mana fan. Ntari nga dina, o ku programme ne kay, o na ke de. A su na ke mo hay. A ga, o ga hinna voter ne nanti ke ni Soninke ɲa, ke ni Kayinke ɲa, ke ni Suraxe ɲa. Tati, on n'est pas mûr politiquement. O ku be gani, yogo, o gani les politiciens, o na famu, o ro ku be ga dome, o so hinna apprentissage ne. Ani o kebe kono yime, kunta, inta fa, ya junta yime, qui ça le regarde pas. Lenki les citoyens, ce qui l'intéresse. Kebe haju, a haju ngani kebe. I da wari yere, lumière may kumi, lumière ngi kama. Lenki godro ma yere, o i jinya di godro li. Lenki dispensaire ma nca ge jarene. O i gan, o ra, sun xaso li, o haju nga kebe a kite. C'est ça qui intéresse dans un premier temps le citoyen. O gana dangi kun phase non keta. O na kato, ɲana des débats intellectuels ko be kato, on a un programme national, ne macroéconomique, n'importe quoi. Citoyen ya junta gini. Donc, o ku, on est même détaché par rapport à la base. Yo, saxano, o na ile kata. Traoré, o na ile katanga. Bon, an tu, docteur Moulay Mohamed Ghazafa, conférence presse ke no ko. A ti dialogue ke lenki fi xoto filani, i keleni. Kengen ko FND ado RFD. Awreni kap. Yo, ba, xana xa xotoxo, sanoxo ŋa do famundi fo gebe gebe. Ay le falle. A gadi kebe ko. O ku saxa noxo, nga saxa noxo ɲa. Iyo, saxa noxo kebe ko a do i landi falle fo ne xa. Kati Abdelaziz ga, kati Mohamed Laghdaf ga sefene. Kati APP ma meeting xoore ndebari, le 29 mai. Nanti o ku o daga na dialogue kene bane. A filene ŋo ga fer su ɲaano ndebari ya. FND wi soro ku ga i na li do bategi dialogue. A kota, o président ŋa, Messoud Boulkheir, a kune nanti ke me migi daga kat Hamid Dada. Nanti Hamid Dada na li dialogue ke ya, parce que dialogue ke i ga ke ma kori. Mauritanie xirsunsu, a parti xoro, a do société civile, o su na li taxu ya ke ta o na jamane fi xoton ko. Jamane fi xoton ma. Bani fana démocratie. Démocratie ngani kebe gambana xuɲan. O na koma ko ke do folle ma ko ke o na ke ngaja. Kene bani. O nti tini fatan kule yani ke, fatan bine yani ke. O su ni jamane ke remuɲa, o su wani droit bani, citoyenneté. Responsabilité ni ŋa o ni taxandi. O su no xallen kita. O su xanu kudo na me ŋa, o na goliɲa tiya, o na fayi, i ga siginda kebe kinoya, o na kita. Ke sikka ni geni kebe, jamane muna fangeni kebe, o na taxandi. An ke na fayi linke, an ga na jamane ke fayi. Banque bane nta fatan bine maxa. Télévision ka bane nta fatan bine maxa. Radio ka bane nta fatan bine maxa. A su na xabila bane ke kitte. Ken démocratie ŋa, kutte ɲani ke ŋa, a filla nen xadi. Anti saxa noxo a ti te, Aziz ga daga salli kayedi nanti o na ɲampa me maxa. Pacifiquement ni kudo, déporté ni kudo, réfugié ni ku xibare ŋa, i kew ken regene, i ken regene ke ta o na ɲampa me maxa, o na linŋo. O linŋo no mendu. Sere gebe yani harbi i giri Sénégal, harbi i mi recensement kayitin kita. I mi remun kayitin kita. I mi ɲiɲon, i soxo ɲiɲon kita. I mi kani kita, Nouakchott wa Nouadhibou, fanqane ke i mo kun kita. Ken, ke andi ken règlement di. Ken kunga, banan bano, terin ke de. I di banan bano xiri, i di xalisa ma kiniya jiwure, kun daga ɲime, xa kut, ken dangi falle, kun soro i mo wali wore me xadi. Nke ngari ni wacca, ngiri botuɲa, ngiri FONADH botuɲa, le Forum National des Associations de Défense des Droits de l'Homme. Nke droit de l'homme sikkana ɲani nke gili 91, nati gili na fotu, gili 61. Ken kunga, droit de l'homme xibare nga ma régler harbi. Ken bane a filande fi xoro xore wononga. Na sano tu, seda, ɲi ɲan xibare ke. Kani ɲi ɲan xibare ke. Debe ke me noxo ɲi ɲan xibare. Ado soxo ɲi ɲan xibare. Ku ɲani fi xoro nga lenki. Kayidin kondo i taxalle mo ini mendu lenki. Ɲini ma xume e daru iti i daga me kutu ananti nangini bakke i soxo ɲi ɲonga. I soron daga taxu ɲi ɲoɲa kayidi fankanti kiniya. I daga ta i kuli taxu Mauritanie o sure mu ɲanta wandi ɲenga daga taxu kenga. Ama sara sere. Fankan nan dema. Ken xani meni jaman dambe. Ken ku. A mi dema. Yo ken ku i gadi me kutani ɲine i di wara i di bogu me ta kayidi ɲe ku ku ini dandi kati kamani. Ke ɲani, lemu, a di n xoxono. O na jamane ke fi xoto kuwa ko, o n taxunu bana me o ga sefene kundu. Jamane ke haju xoto ngani kebe, dialogue ɲana kuɲa kamma. O na kunde bere keta, o na sigidiya. An ga to at ko, at ken kota, at fofo suntono nga non dumbe gini. Oui, oui. Yo, kudu kay tinde ben dang mewo. Ngana gide wa cem fadi gani commission ɲa président parti. Har bo kuma kay tin taxono. O do programme ɲa daga na katte, nanti kedo, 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 ke. O mo ngudo fo. Gili gili ɲiyan fi. Xaranŋen fi. I gari soro beni keri. Passif humanitaire. A do fota, a do fota. O xannu ku. Administration ke ga goliɲan moxo be. O sefene kun suwa kama. An ga na kun changer ani keta, o na toro jamane nga keta. O xaro démocratie nga fonne. O gam kunne bero, o maro démocratie harbi. Tongo o do kilu ngori. Kilu xoro de be ke. Kilu yogo di, i di gurja, i di srondi. E xa terinke. Wona me terinke amre lenki. Xa, an ga na gollunde bernu kundu. Ani ɲini ya jamane nga, ma xa debe nga, debe xore ɲa geni. Plan d'urbanisme wa maxa, jamane, debe ke sikki kunduwa. Xa na daga soro ŋutu, wana daga sedi, debe ndang kiteren kar. Yero xa susi ke, wana daga xoro xa, wana daga wara sukuk, ma xa Arafat. Ken fati gouvernement gollu. Yo, ke yani ken kunga, il faut qu'on a politique ɲa de beri. A su politique. Yo, na ken nga, o na sero no. Nde war no fana. Xa ngot na jamane ke gila, jamane ke gila na fo ga tel. Ar kilu nde bari. Ay gazaran xibari, ar gazaran gaja. Gazaran xibari, parce que gazara ke ngot jamane ke ar ken ɲan jamane ke bonondi. Ba ne gazaran gaja ngana mendu. Ani gazaran gaja ngana mendu, administration tamaxa, plan d'urbanisme tamaxa, antini ya soro ngana ri, xa taxuni yere ma, xana wasi taxuni yere. An walla ma soro ngana ga taxu ke mara na ri. Ken fati gazara. Jamane ke ro muɲa ma. Ken fati gazaran gaja. Jamane ke ro muɲa ma ɲata. La ilaha illallah. Jamane lemu nga miskina ɲani. I giri jamane ke no gari ni bire no waksoto ya. Dule ɲani girindi kara gunne ke meni gari ni bire no waksoto. En général, o gana to na ga do ken batinga, jamane ke remen su to xawna di taxu na soto. Soro goni nan ka soxano ɲani to karni. An gana ri yere fo ganta ma golle ganta golle ganta ma ɲana ma ɲana di ken ɲa son kama. Wallahi. An ken tongo ɲa. O na soxano ndema. Yo. O na nabur marano ndema. Soxano har ken ko de gir campagne xore. O na, o ni sujude ma sere suga gunnenga. Nabur marana ya gena nga, soxana ya gena nga, o ni dema. I na toxo dono, i gana sage bire fo kitana dono nga. A fayir gi jilli. Xa jike gari, barrage gidi maxa, retenue d'eau sunti gidi maxa, jike gana, a daga na fange ke ata. Ah, non, fonne, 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 fonne. Jamane ngarse, ari lay, yo, nanti fonne, barrage ni debar gidi maxa. Fonne, fonne duku. Ati, ari lay, nanti barrage ni debar gidi maxa. Yo, na ile kat saxano, saxano, xa ŋutu, saxano, xa na fata ti jabi, nan ken ti jabi. Ati, ken ŋo ta ati, fo be ga tel ko dialogue ke ati soro wono nga parti politique ni. Na wut ku be ni ga majorité ke noxo nga do kap soro ko, a do soro yogoni, i geni FND boxe. Ati kun kusu duɲe tey. Yo, a ta wure geni ke be soro laman nan toxo. O do haqqati ma dialogue ke joppe i su xa i duɲe ndi baten. Est-ce que an simman nanti FND, xalawa i FND kiti ga ron dialogue? Bon, an ga tu FND, nke da sima FNDU. FNDU, an ga ko ya, FNDU. O ku problème, o ke yime seme, o ku nta, o nta tu ga fumbe munda. An ga no hadamaren me, an ga na munda na cefe. An ga tu kebe, ali ngani kebe. Sere nga, an ga lingu ɲu, an ga lingu ɲu waxa mundu hadamaren me ma, an ga ta nan taxu. An ɲi me ga na safa, an ga to nta kitene. Xa ke sumana, ke su ɲamana de. Ken ni o ga ta, o ga sefe. I ku ŋa i FNDU, i front ke, a do ku kap, pour nga ku ni politicien ɲa des gens, ay di ko, ay di ko du connaît gani, c'est des gens qui sont connus. Et pourtant, i dunge masala ŋa. Est-ce que ku ŋa i, ku soit nanti ku sere anta i nenene. A ni ga nenene, ga ti ŋa gidi tampile kambi tan naxari sine i da bara. Mais an ga na ti an ke ku ni, ku ni dunge watta kunu, hay ya gara ko ya gabe. O kaytin dabarni. O ga kebe, o na ke ya munda, xa ga ma duŋe xadi. A ɲaana jalo kutte ɲa tan. Xa, o moy, xa, xa do holli. Mais xa mun pay sikka tan, o na ke ya munda, ke ga ma dabari o nta rini. Xa do kube, ko, ay ku, a ga da kebe ko sasa, a ga da ke APP be ga kukundu, i ga di jegla, i ga di bitin ke dabaro, o na tarinka, xa yogu dangani, ku intaxa opposition di keda, i ko il faut kita keda, wala i da wo, i ga intaxa principe kama. Non, parce que démocratie. Ko, an kono fankan kara ɲa ko. Inta fanka, inta fanka kara, non, ils ont des, parce que an ga do, n ke sima xadi opposition peta nanti, i wa su sede bene. I kunbe ga opposition ke di, a do ku be ga nembe. Man do di kilum pata bakami. O ku wa yere, o wa mun, o wa gouvernement gérer comme ça. O ku wa ti xawu kebe dabarni, o ku ga na ri on fera mieux, o na ki kunda dabar. Kine o na xatan, i se peut i ga na kota be, ils feront pire que, i mi hola wa bonto xalenga imme, mais a kota i yani quoi. Xa, il faut que seren xa na tu an do kebe ga dome ya. A ga kebe dabarni, a ga da ko ya xabe. An na tu, ha, ke ngemu. Tongu, n da nta dome, xa n du ŋa ke dabari ke siru. Xa n kebe ga no ŋani, a kebe daba sumaɲa. N ke ya ŋa mari ya nta sirun, an ga na nta sirundi. A da fi gabe ko, gabe ko yere, a da démocratisation ko, a do xannun ko, a da urbanisation ko. Ke su wa di, soro ŋa tu ta ba, murta an ga ko ya xabe. Mauritanie ke mbana ngilli, an na giri, an na ri, an na ri, biran kulen ŋa tan, an na mbara ta ko. An na ti, an ga na bido kara ke dabari, an na ti, i ke i ɲere. I taxa gilli yere, i ga ma noxo kiniya. A ke ŋa tu, an xasoy, a ba tu na waxati ri, des années 74, 75, ke Nouakchott baraka ma yere, hay ko hunnu wa ɲi, su wa ɲi, su ɲi karni, su sima yere. Mais an ni girindi ya tan, ya da taxu falle. Yogu ya ga ya no, an fo kira yere, xuma ya da taxu falle. Te dika ɲa ko keta, to ga jula kono. A da i gabi ko jamane ke. Ke sunta ɲemeni. Diga, jala gundan doke. A ga ku tenu be kono. Ke démocratie be kono. O ga na ta, o ga na ti, o ga na sefe. O ga na meme ku fumbe. Xumane an ga na, o ga na ti démocratie, o ga na ti urbanisation, o ga na ti foncier. An ga na fo girindi, mo ga ta, o da ke ko xa girindi. Xo ga ma ta, o ga sefe me danga. A ga da fini, a ga da tempi ke be ko. O ga na foncier tempi. O yogo wa, yogo no kara tenti maxa. Hay taxa soxono. Ane ga ke ŋa Sonko ɲa, an mare mu ɲa diga daga ŋa. Soninkan bire ke no o kofo ke. O yime duru ku no ɲa na miskin Allah ɲa, i da raga. Ke ŋa, ke pe gouvernement xibare. O ku yime o kori, o koro, o dunan biri, o koro me tongondini. So na ŋa na i ga no, an ga na illa wati nke na na, nke watu nci, yogo no, tenu yogo wa, o dingira ke no, gorgola. Nke sare ma wari i ga tongere. Sere ma dama soxono. Mais suffit nke na ngiri lenki wala ke na ngiri na ti lanti ke wa mundi hay tigantero ne re bane. Aha. O kismano o xo na honi ke. Mais ken xa kat no marché jam. An ken ta soxono. Se tan ta soxono. A wa ɲi xa, tun xa wa ɲi ni kume xa garni waro kamata gati ba yo tenu lagano hay. Ken xa ma fonta ɲana. Xa kesu gani, kesu sene, kesu killu ku sene, sikiya. Aha, sere nan tayri ni gilanga dini sa ilo lana girgin ma na nkena girin saxano na tanga na ta sot ngati nga on tenu lagini wa. No. A ga kille ɲane. Nge sima aussi, ay ku tenu, i ga, a soxen xibaare ka, sula rono ta. Hay, a sula rono, anda soxen xibaare ke wari. Soxe ɲenga na ibe maxa. Linki duna su watu, ay mi atu nan duna su bannan ni soxana ɲe. Moi, je connais, nga su limu to maxa, ya ka hayde le cadre ɲani go maxa ka hayde. In pasu sere be ga France. I soxono, kebe gi maxa, i ba debe ke noxondi, i ba debe ke topitene. I ba debe so de munde mana, i ku ɲeme ba soxono, i ba sutura noxondi. Donc, ke be ga ray foncé ngana mana te, Allah ta soxono. Sere ra ba ri ni andana, contrat ba inda bardan, ana, a ba soxono, an kinga kite soxono, na oski noxondi. Saxano, nuna kan kutufani. Conférence presse ke no ati fo bane no nga, ati kenke intu dunyen ken. Gati no gouvernement international intu dunyen ken. Bon, an ga tu ma, le gouvernement d'unité nationale. Ko be d'unité nationale. An ke ntan ni opposition ni. An dunŋe telle wotenga. An ɲa munda nga fanke na, an na munda na, an na tore ke kita. Amma tore kita. An to opposition. Opposition kebe ga nugu ɲo opposition ka ga passe tore. An ga opposition ke noxondi, a ke ɲime a tu nanti, i ku, a ke ro Sidi Ould Cheikh Abdoulaye waxati, i ya nda wone. Opposition ke, c'est sûr que le nombre de députés ga na maxay, a ba assemblée, te an kota, fanka nga pontande mana, an parti politique hay opposition. Gouvernement xalle ɲani, fo kini dema, i ga berene ya xabe. I ga katno ba parti ku développer, i ga son kato, ga soron dema ya xabe, famiye nga. Donc, il y avait des quotas ɲani maxa, an ga député ba xa kita, umbe gouvernement nga ponta, umbe kinanga, an ga parti ke birani ya xabe. À partir du moment an ke nga ro ke dan ndungu ɲana opposition. E xa yille futini xadi nan tanga ɲana, tanga ɲana gouvernement kamma. Donc, an ga na ri, an ga ro gouvernement ke noxonte, an ken toxo, an ta atina, an ŋo jere kini, fofo ga dabari kendi keta, o ran cuwanda dabari. An kin nan ci, an ci gere ketan. An na o ku wara, o ga noxo kebe. An no gaja, an na koy duna nanti kuwa kebe kamma, fi xulle fe. Ke kebe o fi sire. An ga sefene kubira, haqilanto ɲani. Ko da be woti carte ŋa na sigi. I na mbaka, i na seta la baten. A ga kebe ko na ti, a ga ti la CENI. CENI, o ku ga ti CENI, CENI était partout. O ku nke, j'étais dans, nke, je suis, ni parti au pouvoir, ni. Ils nous ont, i do xoso kay di, na opposition i do xoso. Kene démocratie wa. Nke ga daga ni députation dans la liste députation, j'étais avec Bah Yahya, ministre ɲani. Il a failli ne pas passer. Pourtant, gouvernement ministre ɲani, a ni o ɲi wa se passer na député bande kita. Donc, c'est xatini ken dangani ka monanti de. Asi tout n'est pas, même aux États-Unis, la démocratie a souffert fi xulle. O da wari Al Gore do ke na mi, carton compté mani, la ila congrès yanti dan Al Gore da wari dan xoso kati anta wo. Donc, soro maxa sima nanti o ku wa kebe kamma. Vraiment, o ku dangano na, on est en avance par rapport à sous-région ke xa. A ke ɲi mana grand laji batu. Yaxare o ku lenki. A ga ɲa o hoge. Igo, a suma ne wo. Xa, o haton ku muro. Kembiri, i nan kata, i nan kata saga ko, anta. Wace oni démocratie wa. Ah? Nton démocratie. Ndi ko ni démocratie, nga na fonya ko na linga na ngani, an na ko, a to xamman caga, an butte xame ke. Allah bagadi, xa kembiri ken cumani. Donc, o ga na ta xadi. O ga nexe kebe. O na fo ka paytan. Ko o na xende bari, ko be xari xumani, no fo kay. Ma Allah sa, o wa kebe munda, o wa kebe l'idéal, o wa kebe munda, ko ta orini kenye. Mais ano ga ta xotan. Yo, kiyani. Yo, Traoré, o na yide katanga. Traoré, amatu, docteur Moulay Mahamad Zafar, ko nanti ken kota. A ti jalo ke waca waxati ke, il faut ko na waxati ke a ga ɲa, a ti waxati ke an taxa baka, o ga ti no na toxa lelandini. Yo, a ti sime maxa gollu ko an taxa dalana a joppena. Est-ce que gollu kula joppen kundu? Yo, gollu i ga joppene waxati ke be, o su ga na me mugu waxati ke, o ga kebe simana de, o ku sime APP. Soron su ga na me mugu waxati ke be, kembere ke to na ti ke waxati fulane, ke kota fulane o na me ɲi, o gollu ɲana ku fini do ku fini do ku fini a kama. Xa gari ko moxo be, soron ŋa, inti saxame, o sexun tonti me, parce que Mauritanie, gilli 91 na la war lenki, fi gebe gebe ya ɲini. Jambe gebe gebe ya ɲini. O ku. O ga wotene Sidi Wul Cheikh Abdallah danga, wota danga, nami ya kama. O ti bane fana. Aha, Sidi Ale jamane ke, soro be ni ga Sénégal. Ando Sénégal do hase xana membu, o soro kunandi. A na enquête ne go di soro ku kari moxo be o ni tu. Filande koma xunga a na kaba ti loi. A filande o mulla, monsieur na ɲa président de l'Assemblée nationale, a na ministre place lamanu kino. A dunŋe no ɲa, xa ke kilo kume to ministre place murunde. O mani nanti o gouvernement de coalition de berni. Xa o ti, o ga na me mugu fi xoto kube kama, xo ɲi yan xibare, xo saxa na xo geri ko moxo be. O kuyi mu fotan binnu. An ga daga jaaji binne, ma xa an ga daga Dafor, ma xa an ga daga Kayedi me. Sere gebe wono soxo ɲenti maxa. Ken ku foncier ke xibare ŋa ɲi ɲengan taxandini soxo a no naxa ŋa moxo kebe. Ken ni fi xoto xote ya jamane ke, ken bane. Koma xu ŋi na kaba do fole ma xo ke o na kaba. Ir kaba, ir kaba. Koma xu iri droit nge xari. Ay, andi droit nde bari, xari xo nde bari. Assemblée ke am dalla. Assemblée ke am dalla. Sisi a na mulo moli. An ga na fofu sofa kayiti xule ke, ke anu wutu amine. I di sa, i di loi nde bari, i di décret nde bari, xa, i di man nde bari. I di xari koson kan, i di de, ma ya ton. Yo, soro be ga koson kan, tribunal mbugundi, pour soro be ga jangan ti koma xu ke na mbugu jamane ŋa harbi. Harbi fay koson gi kitini. Ken kunga, non, non, ken ko non, non, ay, kunda ga dukini ya xafuwa, mulo muli, mulo golle ɲamoxo, ado na sere fini filani. Imi ragat ken kile, imi ragat ken tana. Golle ɲamoxo ŋa, golle kera ɲengi ya. Yo, on daga, imi ragat ken tana. Filande. A sikkande ngeni kebe. O ku xalle ngeni kebe de. O ga na ta, o ga na kebe siti. O na garantie wutu. A ga deberni. Kata de, mais xa, ken kota ko, non, ken kota diga men no ati i wasu garantie ni, o ta. Yo, mulo muli. Yo, 91 keti, yo, keri jalo kebe de bora. Ken na fay. 91 keta wa. Yo, mulo muli, mulo, ari ko, o ku, o de jalagunde berni. O na jalagunde berni, o na fo siti. On taxa ɲan ti moxo. Ken do xa moxo. Seni me ɲa ti moxo. L'autorité de l'opposition démocratique. A ma ɲa ti moxo. O ku bar rono. Donc, ani fo gabe gabe ya sitini. Xanu ku xaraɲe. O na l'école ke kurumbaxu. O na giri sanganto renmu ŋa, jamaane su lo koni ŋa ti marché ne a ma ɲa. Jamaane karante ɲa ni ke ŋa. Xa harbi, ken ku ŋa ku wo ti fi xoto xoto jamaane ke. O ga na même ku kun kama su, ɲiɲan xibaare. Komaxu. A do lokolin xibaare. A do jamaane ke renmu su na ɲa baane. O su na teŋe kata munafaŋa ŋa noxo ke be, o su na o xallen kita wa ke yi. O su na radio kanin kita, o su na télévision kanin kita. O su ga, o ga sefene kota, o kota. A fe xo, o xa mamana mine, min jang ke be ga Wul Umair. Ŋo mamana, e xa. Xa baane ani harbi fata mbinu ngila wori ni moxon koyere. Kutu ku, inti i moxo kono, ken ku ŋa, o ti fata mbinu ku ga, o na moyen de communication kita. Jamaane su communication ŋa a ga nta maxa, fo nta maxa jamaane. An ken kelli, ali tenkandi a ta. Ken ku, o ti, a di fo gabe gabe la jula gade. O ten kame, xo ga na taxu, o ni garantie ɲa murunu ke ta. Ku be gedi, FND gedi ke be ko, nanti yu garantie murunu kato ga taxu, o kumu ken ko. Xo ga na taxu, o ga na fo. Voilà, xan ke ŋal kamo, xan ke ŋal kamo. Yo, o ga na taxu, ken xa ke fino, o programme ɲa, o ga garantie be murunu, o ga na décision ku be wutu. Ken ŋa ala o ɲaana mene, ke ti jaragun fati foloma, jaragun fati foloma ne mene. Sere xoro ga na taxu, xadi memu ku fo a kama, xa na taki fo kama nan to gadi kem, a ɲaana ke waxati do, ke waxati do, gili yere sino fini ma xa yere do sine, ma xa yere do xasu ma neme, o na soro taxu ni ga sike to ken xibaare ma ti ga koro sini. Ken su ni garantie ɲa, xa o ti, mbaxa ke ɲa préalable. Yo, tubabu ni nga ti préalable. I na di dialogue ke, o su ga na taxu, o su me mo xa, xadi baane ful mulun ko nan to kun taxa opposition si. APP ni opposition ɲa, sere be ga ti o na koma ko nga jamaane ke. O fana ndu ko. Mani sigo go bogu UFD. Réfugié ni do déporté ni, i ni riti, i ni xibaare ke, i na labandi. A sikkande ɲiɲan xibaare ke. A do démocratie ke gamba na ko kana ɲa sobe. Fatan bine no fatan kulaxunte. Sere su an do ke be gan xawa i na kinaŋa. O ku programme ni ke ya mene. Ke programme, ke an ga na ke appliquer Mauritanie. Ya, awre ma gouvernement ke appliquer, ke an xa gadi batte. Non, ke ta di appliquer. Ay, comme xa di a tingo, xa ko a gouvernement. Ayi, o ku, o do, o kunte FNDU. O bogu FNDU gili gila fana. Ay, xa dal xa bogu ŋa. Wacce xa ku. O bogu, o giri code depuis 2011. Gili geti wacce ken ke ŋa, c'est la révolution arabe, printemps arabe. O ti xa do tumandi. Mais ni printemps arabe. Arabu jamanu fay lenki. Printemps ɲan no ŋa, arabu jamanu fay kerene. Ken ku ŋa, o na li Mauritanie. Ke be ga Mauritanie, o nan taxu, ke be go na Mauritanie, o na ke ɲa kono. O nto tini Tunisie, o nto tini Libye, o nto tini Syrie, o nto tini Bagdad. Andi ke mugu ba, o ku gili ke mbire, mais o ku bogu men, o ti, o kunte printemps arabe. Ken ku, o nto Mauritanie, Mauritanie fi ko ton fangel ku be ko ngandanga. Gamba na, ɲiɲan xibaare. A do démocratie. Le passif humanitaire. A na soron kadi, i renmu baraŋa, soro be ga ni faba kadi, di gemme ga tu terenŋa, i daga gemme. Ku ŋa ke, xalaw dungono ken kamma. Ken ku, o ku xibaarun ku fi xoto a fana. O gam kori Mauritanie ko na ɲa baane, o sunu misirnu ɲa, o sunu waxini ɲa. Xa waxini na xande tongo ke bana le gerinde. Ken ga fe xa fetene. Ken tongo a fay ger gango ŋa de geti soro kuna li taxu, sina masala sere sugaro ke be ga maxa na ko. Yo, saxa noxo na ile katanga ŋotu, a toxondu Docteur Moulay Mohamed Al-Ghazaf a ger ke be ko a ti, FND i gere, i do document ke be geri. Ken document, a la ti ni ti dunya su, ganta ɲa fo be ga toloxo international ke xibare, gouvernement international. Yo, an ga to, an ga da ke ɲa ko na ngandi. Sere ga ko ga da ke ko ya, ku ya xabe, xaw na opposition ni. A da ke ŋa, yugu ŋa déjà, a ba ɲini, ko APP, ya ga da, a da point nu naxati kara go, à chaque fois, a wa yille katiwa. I kunda ŋani, ke ku ga na koni, i ga na sigi, Mauritanie ma Alla wa ɲaana, o ɲaana baane. Donc, sa do kunda ku nanti, i ku ma tore mundu hina, i na mundo ɲa baane. I ku ni jamaane ke jomo ɲa ku be ga, ku sere be ga da gar kunti wala ŋa ti ga na mundu na lo tore. Ke ki maxa daga dialogue tan, li tan o na masa tan, o na hoyin kinaŋa, on vous donne des postes. O ku be nu ga yere, o ku be, o ku na do parti gay, o na do UPR, o na jamaane xirsen parti ɲeri. O ku yime to, o xa nta foyi, o xa ni ministre, o ti fay baane. A ga na i ku ŋa munda, i ga mundi, i ga rini, i ga ɲaana kiya, kiya, i sa, i ke gouvernement ke. I na li tan nanti waro no gouvernement, on va les gérer, o na poste kine, maxa i gi nta dialogue ke xibare kono. Parce que an ga do fo an do kaba même ku, ken ni kuway. I kunda ŋani, i da, a da kuko. I kunda ŋani ke ga na ɲa, Mauritanie ra wa ɲaana be. I xa do fo a li, na ka fay, wala i na ka, i ni i point na, ku ga da ku ke be ko ken xa no, ken sunu, ken su suno ɲa mene. Ken su problème ye. Xa i ke, i na munde na lo, ko fo ko na tore, xa na xa gouvernement mun change ya, wala noxon, ken pidi keta dialogue xibare, i ma ke ɲa dialogue, i lita noxon in taxu, i na, i ga na yi, a ga maxa kano ma, o ga poste nu kinni ba. O na kinni, i na ka fo, i na kinni. Mais, a ga ko be les points saillants, ko be o maxa linga ga ko ya, i ga law yo, même ça, ba su di ŋarti moxo ɲani. O ra bay dugini ba, o wanta nanta, o ra bay wa dugini, o na yugu ŋarti moxo tono maxa. A da, a di ko ma ko xibare ke, ta gabe. A di fol, a xa di, gini ma xa di folle ma. Folle ma, yo. Folle ma. A da kunku ta ba. Nke da ŋani, an ga na hay xo, o mare mo suran binnugu, i ga ko ma ko ke gajaŋa ya xabe. An ga na ro ku kara sasa o ro gini maxa. O di rante kahini o ga gajaŋa ke moxo. C'est que xabila su ga, xabila su ando ɲa moxo, ando, an killu an xa ga gajaŋa. Killu an ni an ga ponta, an ga ponta gajaŋa. A ke ŋa tu, nke wa tu ŋa ɲi collège ŋa, Kayde sine be ma ka 2000, ka 82, 91, Kayde maru tinga kadene. Kembe Masulu Bekher, a ni gouverneur Kayde. C'était le seul hardani, suran bine gouverneur, gouvernement noxondi. A ni Kayde, a ni ma Kayde. Mais o ga ni hay lenki. I kun curan binu. Man ke jamane noxondi lenki i ga nta yi. I ri mi ga ɲa premier ministre. N'est-ce pas? I ɲa ambassadeur nu. I ɲa, ils sont devenus des généraux. Tout administrateur ko honta lenki i ga gouvernement dabarini, i ga nta yi. Donc, i ga ɲi noxo be daru. A do lenki. C'est incomparable. Mais an do, saxano, an na sandi ga men kan, comme i ri killo awdo, i tuwa, o na xara, o ni bege faxira xunga. A ɲi me o suna ɲa bane. I xara i me, lenki a i me, o di wari, ils ont des grands intellectuels. Tuwano ŋi maxa. O na, xabila be ga ɲa nga, i ga da fo saxan kamma, ay me a tu gara ya wonde. Afrique Sud, ta kamo na xati kam kara sene i ga kata. Mais xa Alla ga di dangani. Parce que hibane wari c'est incontournable. O dunge o bara. Carte, ɲampona, mbara dunge, kota li na katata. Lawa i lenki na bara, xumane bara. Mais donc, gouvernement ke, ils ont tout fait. Ku lenki, i ga na noxu su an ga da gouvernement ke lenki, an ga ɲi ne. Donc, a toxo keta, an ta ɲemene. I da, o da i may, le technique contre l'insertion, ya dabari, le Tadamu, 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 ya. O yi me, jamane ke su noxondi, mani i da école be taga, i ga da, est-ce qu'il faut dabari guide maxa? Est-ce qu'il faut dabari, est-ce que ku miskin to maxa no? Awo maxa. Kay ku ya, geli kamo, geli ka, sino karagi lenki, ya ke i bana dema. Misiru ta misiru ɲano na, donc, et puis, o da bari, kena, na di boy. Poste wa no ngani. I ga na ta mini, i ga na suwan bine mbaga, suwan bine yara abaten. Donc, o ku lenki, o ku bi ga ti a ga, o na sagi kato ku bange ke. O ku ga na ka faydun do gidi maxano. A ga ke folle ma ko be. A wa ɲi keta, a toxo esprit ɲa tan, a toxo soro ɲi pakle ɲa di. Lada ɲa tan. Lada ɲa tan. Xa sere nta lenki, an ga sere gol ɲa di. Sere nta lenki, an ga la ho saxa sere kama. Toro ɲi mo kento, kento siri. Donc, lada ɲa non. Donc, o ku, ku menu ga gilli i ga fanxene. Est-ce que o ku ra ken fanxe bana dabar? O ku fanxe ni mani lenki, a ga ro ko ya xabe. O fanxe ni mani lenki. Ku we ɲi ga ɲi ku, i ga ti folle mundu hona me. I xa katno, rono gouvernement di, katno place no kite, xa katno i mare munde ma ya xabe. Donc, an ga adamare me xaranta tele kure, xa ga nta ŋa ni bane. O ku do, i ga na ti wa kun kon. O ku do kure, o nta tele kure, an do sella nta tele kure, xa ga nta ŋa ni bane. Donc, jamane, c'est tellement compliqué. Donc, a ke la, a ke ŋa kebe, a ga kebe kon sasa. Ani a pepe soron xise ɲa. Ani i politique générale ɲa di, i ga gajaŋa ya xabe. Masulu ma de, ma de wori ka daga ti Sonko na, wa xa ŋa soro, xa bire kamo. Ça l'intéresse pas. Kebe intéresse ni i mare munga fo kita ya xa. I da kita xa. I da ko be ga de ma fo fo kita. Wa fine wurundi baten. Donc, i na kun ke, o da sima lenki, nke da ŋa sima avec la démocratie. O ku kayidini, noxutan. Fo gabe changer. Nanti soro na ŋa ni, xa xara. Xa wuli. Élection ŋa na ri, xa daga safe. Xa na safe. Xa wote sere be ga ni, a ga fo soro na xa. A ga fo soro na xa. O dabari. A kite xa. Donc, i xa, i ga na ken, parce que population, Bis na wuli, a na sino, sino, saga no nugu, waxati ke ɲime, nugu na ɲile kati ke na defondi. Donc, ke ti yo, ay, waca, maxa gilondi, démocratie jamaane kan, an wor kam. Nke, o ku fini filano kuma ko parti ŋa démocratie. Parti lante ɲaana fatambinu ŋa yi, maxa hardanu ŋa yi, maxa fatanxulu mbana ŋa yi. O ku parti ki fatambinu ŋa yi. Ago hardan parti ɲaana parti. Terinke, fulundo siraqu, fulundo soninko ŋa yi. Place xoro ŋo maxa fedde ke. Sirambinu ŋa yi, siranxulu ŋa yi. Ke ɲaani Mauritanie. Xa o bane kono, o gana to na ga folla ma o gaja. O kuma to na gaja ŋa na soninko mbana no maxa. O na maxa, o na gaja soninko mbaŋa, o na gaja sorondi ken famu, an ke na fay ira lenki, ɲin ma fatambini lemu fay koso, di batte. Togo ma gari. Yo, ken kuma Mauritanie ke ɲa, o gana to na démocratie. O na gambana gonde bari, o na tongonde bari, o mbaga ɲa xabila bane fi. O n ke fiye, o na gaja dome, kebe ga fata, ga sirambine mamana, a won xa mamana. A na fatanta siran kullen xa mamana, ma ke ɲa. Mais xa kun parti ke. Yo terinke, yo, o parti ke. Hardanu ba, xa sigi fatambinu ba nani. Hardanu soni, no. Ba, i ba nani. Ay, lo muli, si, o na daga no wacc. Yo, yo. O gana giri, o gana fay. An gana go meeting ni fay. An gana o député ni fay. An gana o maire ni fay. An gana o bureau exécutif ni fay. Siran kullu ŋa yi, fatambinu ŋa yi, hardanu ŋa yi. Ke ɲa no ku parti ke mene, ken bane. A filande, o ku dialogue ŋa ni kebe, o ku anti dialogue inclusif. Dialogue ŋa ni kebe, soron su wa nante ke dialogue ke ta, parce que Mauritanie bane ɲa. A filande ŋo gana décision be wutu, o na garantie kita, fankangi deberni. O ku xalle ni ke amen. Yo, diga legar, mani diga legar na ma. Na maxa diga men gilondi. Diga legar nu kata. Yo, nke diga legar nu ke ya. Dialogue inclusif. O na décision sobo wutu, o gana kebe wutu, o na garantie deberi dialogue ke noxo ŋa, fankangi deberi. Aywa, saga noxo, waxati ɲa ɲemere. Yo, ɲeme, ay, non, non, ay, diga legar be o da diga mege, o da fale la kan suko. O Simon ko, a da ɲamu nan ce fara honne, a da, a ko, a da ku langu numbe ko, la reconnaissance, o xannu ko, o yi xaranga ya xabi. O xannu ko, o ku yimme nto, o mu xannu xara hina, o ra nta yitini, o na gouvernement. O su ga no xannu xara bane. Ku wullu nga di xannu xara, i ga safana ya xabi. A rono, magari safe xa, a rono, hone, ko a va gagner, hone, bi ya xabi. Donc, le pour nan di na du diga me ke ɲa matan. O da xana wari, o na ille xadi, nga da ko ya xabi, ko joppe nga. O na ya fe mu, mari mu bi ko terinka. Hadamaren me, an na tuwa, an na diga men bagandiya. A ra wa yo geme yo sahaba ŋa, a ra wa sensi wa zan. Donc, hogar, o kat fo kono yere, a ga ra sere buy moxondi, o ya fe mun nay, ken ni hadamaren ma ko ɲe. Ouais, merci, xana wari. Ewa, na wari. Yo, maramu soninko, hakumbe gobu ngeni fayini kata Sahel TV, waxati ni kuwa kino do sere be ngeni do me, ken ni Laji Traoré, APP. Nuru Sagan noxo, UPR, o di tiga, o di mama, i ketini waxati ni kusuwara, i na li taxoro, gir ke masala deberi. Sere be goranga réalisation ken ni Khalidou Zahabi. Xanne Babacar Gueye, o na koytana Alla gana muktana be toxo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.